السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا من جديد. دونك هذه الحصة إن شاء الله غادي نحاولوا نتناولوا مفهوم المتتاليات العددية. دونك cette séance on va aborder la notion de la suite numérique. دونك بطبيعة الحال قبل ما نعالجوا مجموعة ديال التمارين بطبيعة الحال غادي نحاولوا هذا الفيديو غادي نحاولوا نعالجوا الحالة اللي كتكون فيها المتتالية في موضوع امتحان وطني بطبيعة الحال بشكل مستقل، يعني فاش كندرسوا متتالية بتوظيف متتالية مساعدة. بطبيعة الحال غادي يكونوا عندنا فيديوهات أخرى غادي نحاولوا نعالجوا فيهم دراسات متتالية بدالة، وغادي يكون فيديو بطبيعة الحال غادي نحاولوا نهضروا فيه على مصادق التقارب لي كريتير دو كونفيرجونس. إذا قبل ما نبداو تصحيح هذه التمارين دونك غادي نحاولوا نذكروا بمفهوم متتالية، يعني شنو كنعني بمتتالية؟ سي كوا اون سويت نيميريك. دونك اون سويت نيميريك سي اون ابليكاسيون. دونك الفيديو موجه للعلوم التجريبيه، دونك غادي نحاولوا نعرفوا على لا سويت نيميريك. غادي نحاولوا نقولوا انها سي اون فونكسيون، هي داله définie sur une partie I. Bien sûr, I est un sous-ensemble de N à valeur dans R. Donc, ça nous donne là les suites numériques réelles, telles que qui a N associe U de N. Donc, la suite numérique, U de N, c'est l'expression de la suite numérique. C'est l'image de N par cette suite. C'est bon? C'est-à-dire les suites numériques sont définies sur N, ou bien une partie de N, ممكن تكون N كلها. C'est bon? Et U de N appartient à R. C'est bon? يعني l'image كتنتمي لمجموعة الأعداد الحقيقية. Donc pour alléger l'écriture, donc غادي نحاولوا نبدلوا هاد les notations pour simplifier. Donc je vais noter U de N tout simplement par U indice N. C'est bon? Donc l'expression de la suite U, غادي نرمز ليها ب U indice N. وغادي نسميه le terme général. Donc c'est quoi le terme général d'une suite? C'est une expression en fonction de N. Et je vais noter U par UN entre parenthèses. Donc UN entre parenthèses غادي نرمزوا بها la suite. UN sont utilisées les parenthèses كتعني le terme général ou bien l'expression de la suite. C'est une expression en fonction de N. Donc غادي ناخذوا امثله باش نفهموا. Par exemple, soit UN. Donc ضفنا الاقواس يعني تنهضروا على la suite définie par, c'est bon, par UN égale. Donc c'est le terme général, c'est l'expression de la suite en fonction de N. Par exemple, égale à 2N plus 1. C'est bon? Donc هذا تعبير ديال المتتالية، هذا حد عام لمتتالية. بطبيعة الحال سميناه حد عام لأن نقدروا نحدوا جميع الحدود انطلاقا من هذا الحد العام. Par exemple, إلا بغينا نهضروا على مثلا الحد U1، دونك غادي نعوضوا N بواحد. في الأصل هو صورة واحد بالمتتالية U. C'est l'image de 1 par la suite U. Donc c'est 2 fois 1 plus 1. C'est bon? Donc بالنسبة لهاد la suite, donc شنو هو le premier terme اللي نقدروا نحسبوه؟ Bien sûr c'est U0. يعني أول عدد نقدر نحسب ليه الصورة بهذه المتتالية هو صفر. دونك ما كاينش إشكال. دونك U0 كتساوي 2 في 0 زائد 1. Un autre exemple, donc soit UN, la suite, toujours définie par son terme général, c'est-à-dire par UN égale à, par exemple, 1 sur N. C'est bon? دونك بطبيعه الحال الا خديت هاد لا سويت ما نقدرش نحسب U0. دونك شنو هو لو بروميير تيرم غيكون هو U1. يعني cette suite est définie pour n supérieur ou égal à 1. Par exemple, ناخذ un troisième exemple. Donc ناخذ la suite UN définie par UN égale à, par exemple, 1 sur n facteur de n-1. C'est bon? Donc il a خديت هذا le terme général بطبيعة الحال je peux pas calculer U0 لأن غادي يولي عندي واحد الصفر في المقام. aussi je peux pas calculer U1 لأن غادي يولي عندي 0 في المقام. يعني أول حد ممكن نحدوه هو U2. يعني cette suite est définie pour n supérieur ou égal à 2. Donc là بغينا نقولوا l'ensemble de définition de la suite كنشير ليه comme indice مع هاد la notation. Par exemple إلا خدينا هاد المثال الأول. Donc cette suite est définie sur n لأن أول terme نقدر نحسب هو U0.
سي بون يعني نقدر نحسب ليماج دو زيرو سي بون دونك غادي نقول ان وغادي نشير ليه هنا ان سوبيريور او ايكالا زيرو يعني فاش تلقى واحد لا نوطاسيون على هذا الشكل بين قوسين اتفقنا انها كتعني متتاليه دونك الا لقيت واحد لانديس على هذا الشكل دونك هذا كيشير ليا اللي بغينا نقولوا لونسومبل دو ديفينيسيون دو سيت سويت باغ اكزومبل نقدر نقول يو ان appartenant à بالنسبه لهذا المثال الاول. الا خدينا المثال الثاني بطبيعه الحال سيت سويت ني با ديفيني اون زيرو يعني ما نقدرش نحسب ليماج دو زيرو ولكن معرفه انطلاقا من واحد سي بون دونك غادي نقول مثلا يو ان وغادي نقول هنا ان سوبيريور او ايكالا 1 او بيان يو ان سوبيريور strictement à zéro ou bien n appartenant à un étoile c'est bon يعني هاد l'indice اللي تيكون عندي هنا في لا نوتاسيون ديال لا سويت دونك كيشير ليا لونسومبل دو ديفينيسيون دو سيت سويت دونك الا خدينا هاد ليكزومبل هذا donc je peux pas calculer u0 je peux pas calculer u1 je peux calculer u2 يعني غادي نقدر نحسب الحدود انطلاقا من u2 donc غادي نقول u1 1 supérieur ou égal à 1 supérieur ou égal à 2 c'est bon ou bien u1 1 supérieur strictement à 1 donc هذه هي la définition d'une suite donc شفنا ان la suite كتكون معرفه بلو تيرم جينيرال ولكن تقدر تكون معرفه باوتر شوز من طبيعه الحال من غير لو تيرم جينيرال باغ اكزومبل تكون عندي معرفه باغ une relation de récurrence donc شنو كنعني une relation de récurrence ou bien ce qu'on appelle une suite récurrente متتاليه ترجعيه ماذا نعني بمتتاليه ترجعيه دونك متتاليه ترجعيه ما كتكونش معرفه بالحد العام لو تيرم جينيرال اللي قلنا لو تيرم جينيرال سي اون اكسبرسيون اون فونكسيون دو ان اون سويت ريكورونت كتعرف على هذا الشكل يعني كتكون عندنا باغ اكزومبل le premier terme اللي غادي نسميه u10 سي بون كيكون ديفيني كيكون محدد ديتيرميني وكيعطيني اون ريلاسيون دو u1 plus 1 et u1 plus 1 en fonction de un يعني كنعرفوا لو تيرم اللي قبل منه سي بون ممكن نعرفوا لو تيرم بلي تيرم اللي قبل منه اتسيتيرا ولكن حنا نتوما عندكم في البرنامج اون ريلاسيون دو ريكورونس دوردر 2 يعني نحاولوا نعرفوا ان تيرم بلو تيرم اللي قبل منه à titre d'exemple par exemple غادي ناخذوا soit u1 la suite définie par c'est bon par exemple u0 égale à 1 et u1 plus 1 égale à 2 u1 plus 3 c'est bon donc هنا عرفنا u1 plus 1 en fonction de u1 par exemple هاد la relation bien sûr pour tout n appartenant à 1 c'est bon donc هنا عرفنا le terme اللي قبل منه par exemple pour n égale à 0 donc هاد la relation valable pour tout n appartenant à R c'est bon pour n égale à 0 إلا عوضنا هنا ب0 شنو غادي نلقاو u1 donc u1 égale à 2 u0 plus 3 و u0 عندي دوني غادي نعوضو بلا فالور ديالو غادي نحسب u1 c'est bon pour n égale à 1 إلا عوضنا هنا ب 1 شنو غادي نلقى u2 égale à quoi égale à 2 u1 plus 3 ها هو u1 déjà calculé يعني باش نعرف لو تيرم خصني نعرف لو تيرم اللي قبل دونك بالنسبه لو بروميير تيرم عطيناه لان ما كاينش شي تيرم اللي قبل منه سي بون دونك نقدروا نقولوا ان لا سويت est entièrement déterminée définie par cette relation de récurrence علاش لان نقدر نحسب كاع لي تيرم الا عندي مثلا بحال هاد لا relation de récurrence ولكن في التطبيق من طبيعه الحال كنفضلوا لو تيرم جينيرال لماذا باغ اكزومبل الا خدينا هاد لا relation de récurrence وطلبت منك مثلا تحسب لي غير u10 سي بون الا طلبت منك تحسب u10 دونك غادي توظف هاد لا ريلاسيون غتكتب لي u10 en fonction de u9 وباش تحسب u9 غتكتب u9 en fonction de u8 اتسيتيرا دونك غتحتاج 10 ديال لي زوبيراسيون غير باش تحسب واحد لو تيرم واحد سي بون يعني هاد العلاقه دو ريكورونس ماشي عمليه داكشي علاش في التمارين غادي نحاولوا نشتغلوا دائما غتكون عندنا اون سويت ريكورونت سي بون وغادي نحاولوا نوصلوا لو تيرم جينيرال هذا هو الهدف عندنا من التمارين اللي غادي نشتغلوا عليها غادي نوصلوا لو تيرم جينيرال et pour ce faire on va utiliser une suite V1 c'est une suite auxiliaire
C'est bon? Vn est une suite auxiliaire. باش يمكن ندوزو من la relation de récurrence le terme général. Donc هاد la suite auxiliaire غتكون إما une suite arithmétique ou bien une suite géométrique. كتكون إما متتالية هندسية أو متتالية حسابية. ولا لاحظتوا في الإطار المرجعي اللي كان هاد الصباح بطبيعة الحال فأول نقطة كان l'étude d'une suite récurrente en utilisant une suite auxiliaire يعني en utilisant une suite arithmétique ou bien une suite géométrique. Donc في التمارين غادي نحاولوا نشوفوا كيفاش غادي ندوزو من une relation de récurrence كيفاش غندوزو le terme général لأن une fois نلقاو le terme général c'est terminé. يعني نقدر نحسب اي تيرم نقدر نحسب الليميت بكل بساطه سي بون دونك مادام جبدنا لي سويت اريثميتيك لي سويت جيومتريك دونك غادي نحاولوا نعرفوا سي كوا سويت اريثميتيك اي سي كوا سويت جيومتريك ماذا نعني بمتتاليه حسابيه دونك اون سويت اريثميتيك سي بون دونك غادي ناخذ UN n supérieur ou égal à n0. Donc, شنو كيعني هذه الكتابة؟ يعني أن هذه la suite هذه définie pour n supérieur ou égal à n0. Autrement dit, le premier terme c'est UN0. ما رمزش ليه بزيرو لأن كنهضر دابا en général. C'est bon? Est une suite arithmétique. Si seulement si, bien sûr. Donc, une suite UN est dite arithmétique si seulement si UN est définie par une relation de récurrence sous cette forme. Si seulement si, quel que soit n supérieur ou égal à n0, UN plus 1 égale à UN plus R. C'est bon? C'est une relation de récurrence simple. UN plus 1 égale à UN plus R avec R, bien sûr, est une constante. اللي غادي نسميها لا raison. C'est bon? Donc فاش تنقول constante يعني c'est un réel qui dépend pas de n. يعني ما خصش يكون فيه la variable عندي انا c'est n. Autrement dit UN plus 1 moins UN est égal à R. يعني تنقولوا متتالية حسابية إذا كان هذا الفرق يعني UN زائد 1 ناقص UN كيساوي عدد ثابت. وفاش تنقولوا ثابت يعني ما فيش المتغير. دونك إلا عرفنا لا سويت بأنها أريثميتيك كنعرف لو تيرم جينيرال دو لا سويت أريثميتيك. دونك شنو هو لو تيرم جينيرال دو لا سويت أريثميتيك؟ تيرم جينيرال دونك هاد لي فورمول خاصكم تكونوا عارفينهم بطبيعه الحال كتوظفهم مباشره. دونك لو تيرم جينيرال دونك quel que soit donc le terme général donc quel que soit n supérieur ou égal à bien sûr supérieur ou égal à n0 نقدر نوظف le p c'est bon donc un égale up plus n moins r n moins p pardon facteur de R. Donc, la relation, il y a le terme général d'une suite arithmétique. Bien sûr, avec P, un nombre supérieur ou égal à le N0. C'est bon? Donc, il y a la relation, le terme général d'une suite arithmétique. Il y a une suite arithmétique, le terme général, ou bien UN en fonction de N. Quand on a de la formule, on va le UP, le P et le R. On va le N, le terme général, c'est une expression en fonction de N qui sert à calculer des termes, qui sert à calculer d'autres termes, bien sûr. C'est bon? Par exemple, pour P égale à 0, maintenant, pour P égale à 0, à titre d'exemple, donc je n'aurais dit ça U1, j'aurais dit ça U0 plus N-0 Cn fois R. C'est bon? Pour P égale à 1. Donc, ça U1, c'est U1 plus n-1 facteur de R, etc. يعني شنو هو UP un terme. يعني باش نعرف le terme général d'une suite arithmétique يكفي نعرف un terme ونعرف la raison وغادي نعوض وغادي نلقى le terme général. هادو كلهم راهم متساويين. سي بون؟ دونك بنفس الطريقة غادي نعرفوا une suite غادي نعرفوا une suite géométrique. Donc شنو كنعني بune suite géométrique لأن حتى هي كتدخل في les suites auxiliaires. قلنا une suite auxiliaire c'est une suite à étudier une suite principale اللي غتكون عندنا في لينونسي. باغ اكزومبل لاحظتوا معايا التمرين عندنا لا سويت برينسيبال هي UN ومن بعد غادي ندخل واحد لا سويت جو في introduire une autre suite notée VN.
سي بون وغادي نحاول نبين انها اريثميتيك يعني لا سويت اوكسيليير غتكون اما اريثميتيك او بيان جيومتريك دونك شنو كنعني بون سويت جيومتريك سي بون دونك U1 est une suite géométrique si et seulement si, bien sûr défini pour n supérieur ou égal à 0, si et seulement si pour tout n supérieur ou égal à 1, 0, donc la suite géométrique est définie par une relation de récurrence particulière, une relation de récurrence sous cette forme U1 plus 1 égale à Q fois UN. C'est bon? Avec, bien sûr, avec Q est une constante. C'est bon? فاش تنقولوا constante يعني qui dépend pas de n يعني الا كان لو تيرم كيساوي لو تيرم اللي قبل منه فوا une constante يعني باش ندوز من لو تيرم سويفون كنضرب في لا ميم constante بالنسبه للاغيثميتيك باش ندوز من واحد لو تيرم سويفون جاجوت لا ميم constante اللي هي لو r سي بون دونك دو ميم خصني واحد لا فورمول نعرفها ديال le terme général d'une suite géométrique. Donc, c'est quoi le terme général d'une suite géométrique? Donc, le terme général, bien sûr, quel que soit n supérieur ou égal à n0. Donc, le terme général, UN égale à UP fois Q à la puissance M-P. بطبيعة الحال في هذه الحالة مع Q بطبيعة الحال هو الأساس هو عدد حقيقي غير منعدم باش يمكن نهضروا على هذا لو تيرم جينيرال. UP c'est un terme دونك اللي كان عندنا غادي نقضوا به الغرض. باغ اكزومبل pour P égale à 0 دونك شنو غادي يكون هذا لو تيرم جينيرال غادي يكون هو U0 غادي نعوض P ب0 fois Q à la puissance 1 pour P égale à 1 UN égale à U1 fois Q à la puissance N-1, etc. Pour P égale à 2, U2 fois Q à la puissance N-2. Donc, là, c'est la situation. Les énoncés des exercices, P, c'est 0. ولكن ممكن ما يكونش ممكن يكون le premier terme ديال la suite هو 1 ممكن يكون هو 2 etc. C'est bon? Donc هادو المسائل اللي غادي نحتاجو pour traiter ce type d'exercice. Donc, commençons par ce premier exercice. Donc, نحاولوا نديروا واحد القراءة l'énoncé. وبطبيعة الحال في الشرح je vais combiner entre les deux langues باش يمكن تعمل فائدة يتبعوا معنا الخيار العربي والخيار الفرنسي. Donc, on va considérer une suite UN définie par son premier terme U0 égale à 3 et UN plus 1 égale à 6UN moins 4 sur UN plus 2, c'est-à-dire c'est une relation de récurrence. للإشارة في les suites اللي غادي تحاولوا تدرسوا يعني les suites récurrentes غادي يكونوا على شكل AUN plus B sur CUN plus D ou bien tout simplement de la forme AUN plus B يعني غنحاولوا نشتغلوا على هاد الجوج اللي عندكم في البرنامج. هادو غادي ندرسها بإون سويت اوكسيليير وحتى هادي غادي ندرسها بإون سويت اوكسيليير بطبيعة الحال. دونك عندكم دو تيب اللي هما بساط. دونك بطبيعة الحال المتتاليات من أسهل الدروس ولكن كاين شي حويجات خصنا نرد لهم البال سورتو في لا ريداكسيون سورتو في لو ريزونمون par récurrence. C'est bon? Donc la première question montrer que pour tout n appartenant à n, UN supérieur strictement à 2. C'est-à-dire on va montrer que UN est minoré par 2. UN مصغورة ب2. Donc UN تنقولوا UN مصغورة بواحد العدد إلا كانوا كاع لي تيرم كبر من هذاك العدد. C'est bon? Donc هاد لا كيسيون غادي نبينها par récurrence. في لي كيسيون راه كتلقى mentionné par récurrence. C'est bon? La deuxième question montrer que la suite UN est décroissante et en déduire qu'elle est convergente. Donc, nous avons une suite décroissante, يعني la monotonie d'une suite, يعني la suite est une fonction, يعني غنهضروا على بزاف ديال المفاهيم اللي كانت قبل مرتبطة بلا fonction. منهم la notion de la limite, majorée, minorée, la notion de la monotonie. Donc, nous avons une suite décroissante. Donc, en général, pour étudier la monotonie, تنقارنوا le UN plus 1 مع UN. C'est bon? هذه خاصية ماشي هو التعريف ولكن الخاصية هي اللي كنوظفوها تقريبا في التمارين. إلا كانت UN plus 1 supérieur à UN, bien sûr, quel que soit n supérieur ou égal à 1, 0, UN est une suite croissante. C'est bon? لأن 1 plus 1 supérieur à 1 implique UN plus 1 supérieur à UN. إلا كان العكس
il a qu'un UN plus 1 sera UN. UN est une suite décroissante, c'est bon? En général, pour étudier la monotonie, on va comparer UN plus 1 مع UN, la différence ou bien le rapport ونقارنوا مع الواحد كيف ما غادي نشوفوا في التمارين. يلا. C'est bon? Donc, je vais introduire la suite V1, la suite auxiliaire. Je vais définir Vn en fonction de Un. La première question, on va montrer que Vn est une suite arithmétique, puis on va exprimer Vn en fonction de Un, c'est-à-dire on va déterminer le terme général de la suite Vn. Puis on va déduire la suite principale, le terme général de la suite principale. Notre suite principale c'est Un en fonction de Un. يعني لقينا le terme général. وهذا هو الهدف اصلا من التمرين هو ندوزو من la relation de récurrence ندوزو le terme général. من بعد اللي عندنا le terme général c'est terminé. نقدر نحسب اي terme نقدر نحسب la limite tout simplement. C'est bon? Alors je vais commencer par la première question. Donc la première question consiste à montrer quoi? Donc on montre bien sûr par récurrence que quoi? Que pour tout un appartenant à un, UN supérieur strictement à 2, c'est-à-dire UN est minoré par le 2. Donc, donc le raisonnement par récurrence fait deux étapes. La première étape fait une simple vérification. La deuxième étape fait l'implication à établir. On va montrer que Pn implique Pn plus 1 pour tout un appartenant bien sûr à AI. Pour tout un appartenant à n avec Pn est une fonction propositionnelle à valeur dans n. Donc, on va commencer l'étape l'oula. Donc, on va voir l'ensemble indice. L'ensemble c'est n. Donc, le plus petit élément de cet ensemble, c'est 0. يعني خصني نبين ان هذه الخاصيه محققه من اجل اصغر عنصر في هذه المجموعه. اصغر عنصر في هذه المجموعه هو 0. باغ اكزومبل كون كان عندي هنا لو ان ايطوال دونك اصغر عنصر هو 1. سي بون؟ دونك بور ان ايغال 0. دونك شحال كيساوي عندي لو اي 0؟ لو اي 0 on a u0 égale à 3. C'est bon? Et 3 supérieur strictement à 2. Et 3 supérieur strictement à 2. Donc, U0 supérieur strictement à 2. C'est-à-dire U0 supérieur strictement à 2. Donc, c'est vrai pour n égale à 0. يعني هذه الخاصية محققة من أجل n تساوي 0. Donc, le deuxième point, je vais fixer un n. Donc, soit un quelconque, mais fixé. Donc, soit n appartenant à n. Supposons soit un appartenant à 1 c'est très important. ضروري تكتبها وما تقولش لي quel que soit. سي بون؟ لان كاين اشكال الا قلتي quel que soit وما تنساش الا نسيتيها كاين اشكال اكثر من طبيعه الحال. سوبوزون هادو حويجات ما تردوش لي من البال ومن طبيعه الحال كتادي عليهم انت عند بالك راه مجاوب وكتجي للتصحيح كتلقى ما خديتيش العلامه الكامله. دونك سوبوزون كو donc on va supposer que Pn est vrai. Donc le Pn عندي هو هذا. C'est bon? Supposons que UN supérieur strictement à 2 et montrons que UN plus 1 est aussi supérieur strictement à 2. يعني P1 plus 1 حتى هي خصني نبينها vrai. Donc هذا المعطى اللي ولا عندي معطى كيتسمى l'hypothèse de récurrence يسمى افتراض الترجع. دونك باش نجاوبوا على هذا السؤال بطبيعه الحال في التمارين كنقدروا ننطلقوا من هذه ليبوتيز ونوصل لهذا المطلوب. سينو غادي ننطلق من هذا المطلوب وفي ليطاب الاخرى نوظف ليبوتيز دو ريكورونس. دونك حنا بغينا نبينوا ان UN plus 1 moins 2 UN plus 1 supérieur à 2. Donc je vais calculer la différence. Donc je vais calculer UN plus 1 moins 2 وخصني نلقاها une expression positive. Donc on a UN plus 1 moins 2, c'est égal à quoi? Donc je vais remplacer UN plus 1 par l'expression. C'est 6UN moins 4 sur UN plus 2 moins 2. C'est bon? Je vais mettre le tout au même dénominateur. Donc on va نوحدوا المقام. Donc c'est égal à quoi? Donc le maqam wahad c'est UN plus 2. Donc c'est 6UN moins 4 moins. Donc moins 2 fois UN ça fait moins 2 UN. C'est bon? Moins 2 fois 2 ça fait moins 4. Donc je vais simplifier,
c'est quoi? C'est si un moins 2un, ça fait 4un, moins 4 moins 4, ça fait moins 8 sur un plus 2. Et je vais montrer que cette expression est bien une expression positive. Donc, je vais factoriser par le 4 juste pour simplifier. Donc, c'est égal à 4 facteurs de un moins 2 sur un plus 2. Donc, là, je vais d'abord le signe. Donc, pour étudier le signe, غادي نحتاج l'hypothèse de récurrence. Finalement, l'hypothèse de récurrence هو U1 supérieur strictement à 2. إذا كي غتكون U1 moins 2 غتكون positive لأن U1 غنقسم لها شي حاجة صغر منها. U1 plus 2 غتكون positive لأن U1 supérieur à 2 donc U1 même U1 plus 2 غتولي supérieur à 4 donc positive, c'est bon. Donc on définit l'hypothèse de récurrence غادي نشير لها, c'est bon. Or U1 supérieur à 2, c'est l'hypothèse de récurrence. Donc, UN moins 2 supérieur strictement à 0 et UN plus 2 supérieur strictement à 0. Donc la différence. Donc, UN plus 1 moins 2 supérieur strictement à 0, c'est-à-dire UN plus 1 supérieur strictement à 2. Donc, جاوبت على المطلوب, c'est bon. يعني بين أن UN plus 1 supérieur strictement à 2. إذا دابا غادي نكتب الاستنتاج النهائي. Et par suite, ou bien d'après le principe de récurrence, on a quel que soit n appartenant à n, un supérieur strictement à 2, c'est-à-dire un est minoré par le 2. C'est bon? Ok, maintenant, on va corriger la deuxième question. On va montrer que la suite UN est décroissante et on va déduire qu'elle est convergente. Donc, décroissante, la suite est décroissante. Convergente, une suite est dite convergente si elle possède une limite finie. يعني إذا كانت limite النهائية ديالها عبارة عن عدد est égal à L appartenant à R. Le cas contraire, c'est une suite divergente. Donc, une suite divergente, c'est une limite qui possède une limite infinie. C'est une suite qui possède une limite infinie. Ou bien c'est la limite de cette suite n'existe pas. Là, on trouve des cas où la limite n'existe pas. C'est bon. Donc, بطبيعة الحال باش يمكن نجاوبوا على هذا السؤال ديال الكونفرجنس ما عندناش لو تيرم جينيرال باش نحسبوا لا ليميت, ولكن عندي واحد الخاصية أساسية مهمة تتقول أن toute suite croissante et majorée et convergente est une suite convergente et toute suite décroissante et minorée est une suite convergente. Bien sûr, déjà, la suite est minorée par 2. Donc, quand la suite est décroissante, donc décroissante et minorée, donc c'est convergente. Donc, on va la monotonie. Donc, pour ce faire, je vais prendre un n appartenant à n, donc, et je vais calculer la différence. U1 plus 1 moins U1. Bien sûr, la différence est négative. La question a montré que n est une suite décroissante. U1 plus 1 inférieur à U1. Donc, je vais remplacer U1 par sa expression. C'est 6 UN moins 4 sur U1 plus 2 moins U1. Donc, je mets le tout au même dénominateur. C'est bon. Donc, c'est 6 UN moins 4. Moins UN fois UN, ça fait moins UN au carré. Moins 2UN. Donc, c'est égal à quoi? Donc, c'est moins UN au carré. Si UN moins 2UN, ça fait plus 4 UN moins 4. C'est bon? Sur UN plus 2. Donc في هذه l'étape غالبا باش ندرسوا لو سين ديال هذا كيكون بعض المرات عندنا سؤال مساعد, يعني تيزيدك واحد السؤال تعطيك مثلا une factorisation de cette expression, c'est bon. دونك انا ما محتاجيناش لا كيسيون السؤال المساعد لان une fois غادي نعمل بهاد لو موان 1 غادي تبان ليا qu'il s'agit d'une identité remarquable, c'est bon. Car remarque, c'est bon. Donc c'est moins UN au carré moins 4 UN plus 4. C'est bon? Sur
UN plus 2, donc ça fait moins, donc c'est UN moins 2, le tout au carré, divisé par UN plus 2. Donc هذا هو الفرق, هذه هي نتيجة الفرق. Donc باش ندرسوا le signe de cette expression. Donc هذه l'expression فيها واحد le carré, donc il n'y a pas de problème, c'est une expression positive. UN plus 2, regardez le signe de UN plus 2, bien sûr, c'est une expression positive, d'après la question précédente. Il y a UN كبر من جوج, donc UN plus 2 حتى هي غتكون positive. انتبهوا معايا, غالبا في هذا السؤال ديال لا مونوتوني كنحتاج فيه هذا السؤال, يعني الا ما لقيت راسك ما محتاجش هذا السؤال خصك تعاود الخدمه, ضروري كنحتاجوا هذا السؤال كنحتاجوا في لا مونوتوني, وهو ولا مونوتوني كنحتاجوا في لا كونفيرجونس, سي بون. دونك يعني هذا بوزيتيف وعندي واحد لو سين موان, يعني هذا le résultat, il est négatif. C'est bon? On a donc UN supérieur strictement à 2, donc UN plus 2 supérieur strictement à 0. Alors, supérieur strictement à 4, ماشي غير 0. وهاد l'expression est positive, حيث فيها au carré strictement positive لأن UN différent de 2 pour tout n. Et UN moins 2 au carré supérieur strictement à 0. Donc هادشي هذا غادي يكون positif ومع هاد le signe moins, يعني le résultat غادي يكون négatif. Donc c'est-à-dire donc UN plus 1 moins UN, donc لقيناها inférieur strictement à 0, inférieur strictement à 0. إذن كاستنتاج donc بين أن pour tout n appartenant à n, UN plus 1 inférieur strictement à UN. Donc UN est une suite décroissante, strictement décroissante. Donc في l'énoncé يحتاج غير décroissante. Donc UN est décroissante, est une suite décroissante. C'est bon? Donc بالنسبه للاستنتاج, donc قلنا غادي نوظفوا الخاصيه اللي تقول ان toute suite croissante majorée et convergente et toute suite décroissante minorée et convergente. Donc la suite عندنا décroissante et minorée par 2, donc il s'agit bien d'une suite convergente. Donc on a UN est une suite décroissante est minorée par 2, donc UN est convergente. Donc شنو كنعني بكونفيرجونت, يعني الليميت ديالها كتساوي عدد, يعني فاش غادي نحسب هذا السؤال الاخر غادي نلقى عدد, ما غاديش نلقى بلس لانفيني, ما غاديش نلقى موان لانفيني, ما غاديش نلقى لا ليميت نيكزيست با. اذا باش تفهموا هذا لونشينمون, دونك هاد لا بروميير كيسيون كنبينوها في الريكورونس كنحتاجوها pour prouver, pour montrer pour étudier la monotonie, وهي ولا monotonie كنحتاجوهم pour prouver que cette suite est une suite convergente. دابا غادي نحاولوا ندخلوا لا سويت اوكسيليير, لا سويت برينسيبال سي UN, غادي نحاولوا ندخلوا دابا لا سويت اوكسيليير, غادي نحاولوا ندخلوا المتتاليه المساعده اللي هي VN. وبطبيعه الحال هذه المتتاليه المساعده اتفقنا انها كتكون اما ماذا, اما حسابيه او هندسيه, سواء اون سويت اريثميتيك او بيان جيومتريك. علاش؟ لان هاد لي سويت بارتيكولير كنعرف لو تيرم جينيرال ديالو, اون فوا كنعرف لو تيرم جينيرال دو نوتر سويت principale. Alors troisièmement, donc je vais commencer par A. C'est bon? Donc la suite VN bien sûr est définie sur N par cette relation. VN est définie puisque UN est différent de 2, UN supérieur strictement à 2. Donc il n'y a pas de problème au niveau de la définition de cette suite. Donc on va montrer que VN est une suite arithmétique, donc soit N appartenant à N. Donc une suite arithmétique, c'est-à-dire V1 plus 1 égale à V1 plus R. C'est-à-dire je vais calculer la différence, je vais calculer V1 plus 1 moins Vn et je vais trouver que cette relation est égale à une constante qui ne dépend pas de N. Donc je vais calculer tout d'abord le V1 plus 1. Donc c'est quoi le V1 plus 1?
Donc, نقدروا نحسبوا الفرق مباشرة ما كاينش إشكال. Donc V1 plus 1 moins V1 c'est égal à quoi? Donc V1 plus 1 c'est égal à, donc c'est 2 sur U1 plus 1 moins 2 moins V1 c'est 2 sur UN moins 2. Donc عوضنا le 1 par 1 plus 1 pour calculer V1 plus 1. Ouais, c'est V1 c'est par définition, c'est bon? Donc c'est égal à quoi? Donc on a le U1 plus 1 par sa expression. Donc c'est égal à 2 sur 6UN moins 2 sur UN plus 2 moins le 2 moins 2 sur UN moins 2. Donc je vais simplifier cette expression. Donc c'est égal à quoi? Donc c'est égal à quoi? Donc on va نوحدوا المقام. Donc le maqam الموحد هنا c'est UN plus 2. Donc on va نحاولوا نحسبوا هذا الشيء هذا. Donc c'est 6 UN, pardon, c'est moins 4. C'est 6 UN moins 4 moins 2 UN moins 4. L'expression on l'a déjà calculée. C'est bon? Moins 2 sur UN moins 2. Donc فاش يكون عندكم جوج ديال الكسور ضروري خص يكون الكسر الرئيسي كبر من الكسر الاخر باش يمكن نعرفوا، لان مثلا A sur B sur C ماشي هي A sur B sur C. Donc هذه c'est quoi? C'est A sur BC وهذه كتساوي AC sur B. Donc c'est pas la même chose. يعني دائما خص يكون كسر كبر من الكسر الاخر، يعني دائما خص نشير للكسر الرئيسي. دونك الا وحدنا اللي بسطنا هنا، دونك شنو غادي يبقى عندنا؟ دونك سي كوا؟ سي 2 sur 6 UN moins 2 UN ça fait 4 UN. Ça fait moins 8 sur UN plus 2 moins 2 sur UN moins 2. C'est bon? Donc غادي نحاول نضرب في المقلوب. Donc شنو غادي يكون عندي هنايا؟ c'est égal à 2 facteur de UN plus 2 sur 4 UN moins 8. Donc je vais factoriser par le 4, c'est-à-dire sur 4 facteur de UN moins 2 moins bien sûr 2 sur UN moins 2. D'accord? Je vais simplifier par le 2, c'est bon? Je vais simplifier par le 2 ومن بعد غادي نحاول نوحد المقام ديال هاد لي دوز اكسبرسيون. دونك نلاحظ ان المقام الموحد هو هذا. دونك سي ايغال ا كوا؟ سي 2 فاكتور دو UN moins 2. دونك هذا غتبقى عندنا نفس الاكسبرسيون ما غادي نضربو في والو، وهذا غادي نضربو في لو 2. سي بون؟ ça fait moins 2 fois 2 ça fait moins 4. Donc c'est égal à UN moins 2 sur 2 facteurs de UN moins 2. Donc on dit une simplification, je vais simplifier par cette expression. Donc UN est différent de 2, il y a UN moins 2 différent de 0, il n'y a pas de problème. Donc je vais simplifier par UN moins 2, donc c'est égal à quoi? C'est égal à 1 sur 2. Donc بينا ان هذا الفرق كيساوي واحد العدد ثابت بطبيعه الحال اللي ما مرتبطش بان. اذا فعلا بينا ان في ان est une suite arithmétique وهذه النتيجه كتسمى الاساس. C'est la raison. Et par suite, donc, quel que soit n appartenant à n, on a montré que V1 plus 1 moins Vn égale à 1 sur 2. Yani V1 plus 1 égale à V1 plus 1 sur 2. C'est-à-dire, Vn est une suite arithmétique, de raison R égale à 1 sur 2. Donc UN est une suite arithmétique de raison 1 sur 2. D'abord نقدروا نعطوا le terme général de cette suite لان عندنا واحد la formule واجده كتعطينا le terme général. C'est bon? Donc on va passer à la deuxième question. En fait c'est la même question. C'est la deuxième partie de la même question. Donc, on va déterminer Vn en fonction de 1. C'est-à-dire, on va déterminer le terme général de notre suite auxiliaire, de la suite arithmétique.
Donc toujours dans la même question, c'est-à-dire dans la même question A. Donc on a, c'est bon? Donc la suite, notre suite V1 est une suite arithmétique. Donc on le terme général d'une suite arithmétique, c'est V1 égale à quoi? C'est VP plus M moins P fois R. C'est bon? Avec VP, un terme, avec P, un nombre supérieur ou égal à le 1, 0, et V1 défini pour 1 supérieur ou égal à 1, 0. Donc, la suite définie sur 1. Donc, notre premier terme, c'est le V0. Donc, pour P égale à 0, c'est V0 plus NR. Donc, il y a la relation, relation donc, on a quel que soit n appartenant à n, Vn égale à quoi? C'est V0 plus NR. Donc, le R, c'est la raison. N, qui est l'expression, c'est le terme général, c'est une expression en fonction de n. Donc, les khasne, c'est le V0. C'est bon? Or, donc, le V0, donc à calculer, donc on va essayer l'expression. Donc, or, V0 égale à 2 sur U0 moins 2. Donc, on a 1 b 0. C'est bon? Bref, V1, on a 1 b 1. Bref, V2, on a 1 b 2, etc. Et le U0 égale à 3. Donc, c'est égal à 2 sur 3 moins 2. C'est égal à 2. Donc le V0 égale à le 2 et le R, notre R égale à 1 sur 2. Donc je vais tout simplement remplacer ces deux valeurs dans notre expression et par suite, quel que soit n appartenant à n, donc notre terme général de notre suite auxiliaire Vn égale à le V0, c'est 2, donc c'est 2 plus n fois r, et r égale à 1 sur 2, c'est-à-dire plus 1 sur 2 fois 1, c'est-à-dire plus 1 sur 2. Donc, c'est notre terme général de la suite principale. C'est bon? Donc, جاوبنا على هذا السؤال اللي هو كتبنا. C'est bon? On a déterminé Vn en fonction de n. هذا السؤال كان ممكن يطرح بطريقة أخرى يقول لك déterminer le terme général de la suite Vn. C'est bon? D'abord, غادي ندوزو la deuxième question. Voilà, bien la question suivante, nous c'est la question suivante, la question B. Donc on va déduire le terme général de notre suite principale. Donc كيفاش غادي نجاوبوا على هذا السؤال؟ غادي نرجع العلاقه، غادي نرجعوا لهذه العلاقه بطبيعه الحال اللي كتربط ليا اش؟ اللي كتربط ليا في ان اون فونكسيون دو ان، وغادي نحاول نعكس، يعني غادي نحاول نكتب يو ان اون فونكسيون دو في ان، وفي ان ديجا عندي اون فونكسيون دو ان، اذا غادي نقدروا نستنتجوا يو ان اون فونكسيون دو ان. سي بون؟ دونك غادي نمشيو للعلاقه ديالنا. دونك سوا n appartenant à n. Donc on a Vn est égal à 2 sur un moins 2. C'est équivalent à quoi? C'est équivalent à غادي نبدل هاد الطرفين مع الطرف مع هاد الوسط. Donc un moins 2 égale à 2 sur Vn. C'est bon? C'est équivalent à quoi? C'est équivalent à un égale à, غادي نحول هاد le 2, donc c'est égal à quoi? À 2 plus 2 sur V. C'est bon? Donc شنو درنا هنا؟ كانت عندنا Vn en fonction de un وعكسنا كتبنا un en fonction de Vn. دابا ما علينا الا نعوضوا Vn بالexpression ديالها. Donc c'est équivalent à un égale à 2 plus 2 sur, donc Vn غادي نعوضها بهاد l'expression, donc c'est 2 plus 1 sur 2. C'est bon? C'est donc, et par suite, donc notre terme général, quel que soit n appartenant à n, donc un égale à 2 plus 2 sur 2 plus 1 sur 2. بالنسبة لنا la mission انتهت، يعني وصلنا le terme général. يعني من relation de récurrence وصلنا le terme général. D'abord غادي نحسبوا la limite tout simplement. Donc on va calculer la limite. C'est bon? Donc قلنا دائما في الليميت
un temps vers plus l'infini. Donc, je vais dire la vérification, un temps vers plus l'infini. Donc, 1 plus 2 temps vers plus l'infini. Plus 2, ça fait encore plus l'infini. 2 sur l'infini, c'est 0. 0 plus 2, ça fait 2. Donc, cette limite vaut 2. Donc, on a lim U1 égale à 2, car il faut justifier cette réponse, car tout simplement, lim, on peut dire que la limite ديالها كتساوي 0 ونقدر نقول ان tout simplement la limite de 1 sur 2 égale à plus l'infini. Donc جاوبنا على التمرين. دونك لا لاحظتوا التمرين باش نحاول نذكركم بهذا لونسيرمون. دونك كتكون عندنا une suite définie par une relation de récurrence. La première question هي واحد السؤال كنبينوه par récurrence. غالبا كنحاول نبين فيه ان la suite est bornée. شنو كنعني بورني يعني ماجوري مينوري او ميم طون سي بون او بيان تقدر نحتاج غير ماجوري او بيان مينوري. لا دوزيام كيسيون كتكون كتمحور على لا مونوتوني سي بون. هاد لي دو كيسيون كيعطيوني فكره على لا كونفيرجونس سي بون. اون فوا كناخذ فكره على لا كونفيرجونس دو لا سويت برينسيبال تنحاولوا ندخلوا واحد لا سويت اوكسيليير اللي هي في ان. هاد لا سويت اوكسيليير كتكون اما اريثميتيك او بيان جيومتريك وشفنا كيفاش نبينوا ان اون سويت اون سويت اريثميتيك او بيان جيومتريك وكيفاش نحدد لو تيرم جينيرال دون سويت اريثميتيك اي دون سويت جيومتريك سي بون. دونك من بعد فاش كنبين ان لا سويت اريثميتيك و جيومتريك كنعطي لو تيرم جينيرال دو لا سويت اوكسيليير ومن بعد كنطلبوا منكم تعطونا لو تيرم جينيرال دو لا سويت برينسيبال اي كالكولي لا ليميت دو سيت سويت c'est-à-dire دو لا سويت برينسيبال. دونك شكرا على حسن التتبع. دونك غادي ندوزو دابا التمارين دائما في نفس الاطار دائما في دراسات متتاليه مستقله وغادي يكونوا فيديوهات ديال ندرسهم متتاليه بداله ونهضروا على مصادر التقارب لي كريتير دو كومباريزون. دونك شكرا على حسن التتبع. اعانكم الله.